Di mulun ke payu, no. Don pedang sosok putra. Ih, Prabu Indragari Raja Sugriwa. Sira Déwa Prabu Mas. Mangké ora kena. Apa matangnya sira Déwa Prabu, matang sira Prabu. Indragari Raja. Ih, Prabu Indragari Raja Sugriwa. Apa kelawan ulun ya India? Sampun lama kepada Iya, iya, cekel marmane. Oh, iya, tuh, makan, makan. Enak, enak, enak. Boleh betul gitu. Rangkana pawai mawara-wara. Arya Negara. Yén tupung rangkana, enak, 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 enak. Napi, napi sira nak prasamuh lawan sira bapa. Idine natan kening sastra Bhagawan. Sasung kertana Prabu. Mulih yang serba bantaran ing dipunya. Apa menawa Dwaraja Kayu? Idine sira bapa masak sareng dua sekali. Orang yang itu di muka. Itu orang yang nongsin batu. Jembatan itu. Pas tuh, Bang. Iya, ini mantan para sira. Ira anak prasamu tadahan amanu upaya. Peprayu mendut sira bapa. Peprayu. Anangun kanan. Situ kan. Kanan kadiani kasih. Mangke, Pak. Ngadeg sira anak wong. Maksud belakang. Enak, enak itu. Akin serapun ulun adang sing salah, akin serapun siluman. Marajaya ingkang suku pada. Nah, pasti berapa sih ada lagi Marajaya ngomong. Iya. Situ ada jembatan itu. Nanging sira Ratu Tama salah pinangken lawan Dewa. Nah, sakéwala I Ratu Tama nak salah penampi déwékan. Api sarapun, keluarga turun atas kita. Isen senapa? Orang itu bandar di kanan. Ya, ini kaki sarapun. Baru pojok. Ya, ya, itu warahan, ah. Mereka situ bandar di kanan. Oh, aneh, bukan situ bandar nih. Mangkana, mangkana, mari kita ke penjelasan. Oh, ya, awas manire, cara meriah, dia menawa. Berarti nanti kita akan berlaku, berlaku, berlaku. Inggih. Lian kalian puniki maka kuaran. Apaning kula natap bahu. Kula pamit. Yang tidak urus. Ahli. Pati Prabu, keluarga apa dikenakan? Jangan dikenakan. Biasanya yang dia ini kali, tapi Prabu itu doang yang benar. Iya, tuku makanan warah kosiran. Enak yang ulun dan rai mati. Muang angetut sira lapah, tapi selamat. Enak mati, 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 selamat, keluarga dikenakan. Wah, iya, tuku makanan yang ulun aku. Enak, enak. Iya, iya, ngukur aku di tangan matian ini lagi. Anjing, duké dugas pidan, anjing palungguh. Aduh, ya, ora cerita. Anjing. Nurunaken sing bali. Ngukur aku di tangan terenging cari. Anjing, itu orang. Ya, oh, Yuk, yuk. Nipanang surya ora dadi. Yuk, yuk. Urmang panu. Sida patra putri raya lawan Sukani. Urmang panu wektu tembus sira tangan sira Sukani. Nurunaken singsal siu raka di pantai. Sampun raris punika. Wénten raris dina kadi tangan ida raka siu. Yuk, yuk. Keras lawan kusira wani. Wah, ya, ya, nurunaken singsal raka. Isina. Iya, iya, ke kusira lawan wani. Wah, nampi wastana, wah. Kedisi hari punika ada di Isa Sangkar, ada Paduka Cokor Dewa. Yuk, yuk, minta usulan ya, ya, itu. Ya, ya, lawan itu, Pak. Inggih, bunga dari pengampura, ada sering itu, kalau kembali, kan, sering ada Paduka Cokor Dewa. Yuk, yuk, wus mangkana. Yang anak Cokor Sira anak kembali bersama. Takon wani, takon sira dasanana kawani. Teka sira Bali. Yén kari raris Ida Sang Hyang Wali, duka parake Palungguh Cokor Ratu, baca wani ring anggan Ida karo keluargane sami. Iya, iya. Iya, iya, tiba nimitan teka sira Sang Hyang Wali, lawan teka sira Hyang Wali. Aduh, oh, makawinan Palungguh Cokor Ratu. Oh, ngetelang wacana kali mangkin mangwela. Ring kata sisine, pemangkin kali satu. Iya, iya. Wah, saya ke, saya ke di mana? Wah, ngerantuk raja pusaka di bumi, jangan dia. Buka toko sira dalam meriah. Palungguh Cokor Ratu uning raris ring sekanane wong ngerantuk raja pusaka wong manusa bisa ngeliat. Apa nama penugrahan toko sira raja pusaka? Petani kini putih us mebareng. Dateng raja di Karang Gunung Agung. Nuwun acan sisal temajan sira ku di Karang Dalem malem. Ya, ya, nuwun acan sisal. Maka teladan putri raja dari Giri Putri. Yén sampun raris kawin kala punika sareng para pinda Betari Giri Putri. Iya. Mila raga di Padang Dalam. Aduh, raga di Padang Tegal Penataran. Iya, raris punika. Yuk, yuk, apan peniusan terpuniran di Padang Gunung Agung itu. Peniusan itu, nenek moyang itu, jadi kau di Gunung Agung itu. Yuk, yuk. Iya, aduh, di Padang Dalam, nuwun acan sisal. Duké puja, tapi di dalam anak di Padang. Jauh, ini jauh. Mapenelakan Putri Dewi Jati, penelakan Dewi Jati. Para itu kaya nenten, para itu Dewi Jati. Mapenelakan Putri Ranggani Gira. Iya, iya, kita mulai makan cinta lalu ragu di kanan dalam. Nika sané mangkin mangda sareng sami, sané malingga-malingga, nika kanti rika ring dalem. Yuk, yuk. Mangda nénten raris salah penganten. Yuk, yuk. Oh, nggih. Iku hasil seni karena angkul-angkul lalu. Persis tiang Ida wénten ring Ida raris malinggih, sampun polih kenati. Oh, iya. Isi acan muranakan tingsal di Karang Jani. Nggih, isi acan. Siwa wedana lungguh lakon ni kanan. Pertemuan di kanan. Ira lungguh lakon ni kanan beliau. Raris persisian itu sané kapinawa, sané kasopa ing kersa iraga punika ring Balé Agung. I Candi kelawan Ibu ya. I Candi kelawan Ibu ya. Nurunaken siksa di pabrik lawangan, nurunaken siksa. Nggih, nggih. Raris sampun pasti kok menawi sané kaos pabrik lawang. Ini niki kanang siksa. Ya, ya, kita panugrahan Tepu Sira Raja Petani Giri Putri. Punika boya nénten sami kén genah ring Ida Betari Giri Putri. Wana nimitan Tepu Sira Calon Meriang Ketua Geni Ragu Nikaran Jogja. Sekarang dia cakap di sekarang. Iya. Yén ana Tepu Sira kuat, beriku nikaran. Nah, yén ada angkatan ujung. Padilah lawan Sultan Tepu Sira nikaran. Sami musuhé punika padilah antuk socan Ida. Antuk socan Ida. Apa nurunaken tingsal magremah kata hidup bayu bajeo nurunaken tingsal. Boya nénten punika warga kaya parang warga bayu bajeo. Ini kelawan angin nurunaken tingsal. Inggih, angin kelawan ing atine punika disampun dados kali kemawon. Enak mangke pangranjing laku nika nang ratuan. Warahan lawan puisi dateng punika. Inggih, pamit titiang pacang matur ring ajeng Palungguh Cokor Ratu. Iringan ya praya pangranjing lakuan nika nang ratuan. Inggih, inggih, titiang pamit. Enak, enak, enak. Alam meriang nulungaken singsal dasa guna pedalakan sedaya. Iya, sambil wong manusia. Enak leput mangke alam meriang. Wong rang-rang ring sah Prabu Dewa Dija namanya. Catur nama sanga penalakan sira. Iswara Uma Dewi Ida. Ana tepu sira purwa, ana purwaning purwa. Brahma nikanang daksina, ana tepu sira. Daksinaning daksina raga dikerja. Brahma Dewi Saraswati kedalakan depan. Yen nikanang pancima, ana pancimaning pancima. Maka Dewa, Saji Dewa iku daratan. Yen nikanang untara. Ana dewa nikanang untara umah. Wisnu nikanang untara. Nikanang untara ni untara. Saraswati Dewi berada di situ. Mangkana buarah tepu sira dalam meriang pun maparadatan raga di kanang di. Amun mangke dalam meriang tepraya pangeran tepu raga di kanang.